cant a bim y moch mawr di hain yw. Ia. Mae mwyaf welwn ni yma heddiw mewn ffordd. Mae mwyaf welwn ni yma heddiw di hain, ia. A pwy beth oed ram ysa hain wedyn? Och, yw bim mis de. Bim mis ysa hain wedyn. Mae nhw'n rhaid pwysau ymlaen, yn oes ydyn de, o bod yn 15 kilo yn bri mis. Ydy. Ewn, diw'r rhaid mochyn 700 gram y dydd chi. Eitho fyd. Gneis. 700 gram, mae'n unna mewn kilos. 0.7 de. 0.7. Eitho 5 kilo ar wsos, gneis. Eitho fyd. Ofn ysig gwestiwn gwirio yma na fan do. Ond mi a tebo chi'n gall iawn ysach chi'n gwneud ffôl yna i'w gwbl i'w ddeg. Na, ddod o'n misio'n agos. Ond y singled i hain. Mae na... A mochyn yn cyfyrtu fwyd ar 3-2-1, dydy. Dydwch chi'n ato? A mochyn yn cyfyrtu fwyd ar 3-2-1. Dwi'n mwyn gwybod? Ne. O 3 kilo fwyd roi kilo gen ar y mochyn, da. O, fel ni'n gweithio? Ia, ia. Ar gyfer talad, lle da? Felly am bob 3 kg o bwyd mewn mochyn yn bita, mae'n rhoi kilo a bwysau ymlaen. Kilo a bwysau byw ymlaen. Yn delfrydol. Di. Am ball i rei wneud y well na hynny. Am ball i rei... Bydd gen mwyaf traddodiadol, mae'n neud yn salach wych chi. Ie, yeah, ie. Yeah. Paul Tucker yn berniadu o Abertawe. Mod i gael bore a prysur, a mae'n hedfan drwy'r gystadlaethau, mae'n fod yn deg iddo fo. Mae'n gwybod beth mae eisiau. O, ddim yn gwybod beth mae eisiau. Ddim yn wastio llawer amser. Ond eto wedi dweud hynny er bod yn wastio amser, mae'n ei sylwi bob un i fyd. Ydy, ydy. Mae hynny'n bwysig. O, mae'n siŵr bod, fel o'ch chi'n dweud yn gynharach, mae'n sefyll nôl, a mae'n gollwng allan, a mae'n gwybod yn eitha yn gymarol fian be mae o eisiau. Dydy, a mod i gweld i ffefryn yn o fian siŵr. O diw, i chi, mae'n ddyn sy'n edrych chi'n mynd dall i job, dydy. Yeah. Ac i chi, os oes rhywbeth o gwmpas yw i, mi welwch chi beth nhw pan nhw ddim iawn i'r un, gwelwch. Na'r peth. Mae'n gigydd ers gadael ysgol, a dwi'n mynd i fod o'n hen, a mae wrthi ers awr blwyddyn siŵr. Mae di'n ddyn di arfer, dydy. Mae gen nhw'n busnes teuluol, mae ei chwaer wedi agor siop cigydd arall, felly mae nhw'n busnes mawr lawr yn y de yna. Da iawn, a beth braf di gweld yn y de yna, hiw. Beth braf di gweld hwnni? Neu, hollol. Ddigon o siopau cigydd yn cae, yn does? O, mae nhw'n cae. Chydig iawn sy'n yna gwmpas fan dan. Ie. Oes na gigyddion yn dod trwad yn y gogledd yna, neu mae nhw'n brin fel hader hedyn? Mae na... Nythiad o'r bach ifanc yn ochr a clwyd, a chi yma, Dewi Morris o Ddinbach, a David Jones yn Ddinbach. Ie, yeah, ie. Yeah. Reit, lle mae'r wobr gyntaf mynd, mod i bod yn sydyn yn hyn. DBM ac RCM Davis yn cipio ar y wobr gyntaf. Ie. Yeah. Yn ôl i Geredigion. Nôl i Geredigion. A'r P-Train yn mynd ar ail wobr, Myrddin James. Ie. Yeah. Cilia Iron. Ie. Yeah. Neis gweld y P-Train ma'n cael rhywbeth. Mae wedi bod yn dawel. Mae'r Cymraeg wedi bod yn arwen y ffordd braidd bore yma. Ond na chi eich bod y dyn yma, mae'n licio P-Train de. Ie, ie, yn ollol. Mater o farn yw. Mater o farn personol, diol. A dwi'n gwerthfawrogi eich barn chi drwy'r bore. Diolch am nadrwy am y gwmnïau. Groeso dad, flesar.